Kirot, kuno tong. Punjab, Sindh, Gujarat, Maratha, Dravid, Utkal, Banga, Uchal Jaladhi Taranga, Tava Shubh Naam. Ang Mwchang Paul Dangsu, Tripura ni Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je, ang Kerong Raidatwi songchajak Bharatni Elembakni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang Mwchang Subudh Debbarma, Tripura Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang swmai tangwi sao, Kerong Raidatwi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Mwchang Ranjit Debbarma, Tripura Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raidatwi songchajak Bharatni Elembakni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Dilip Kumar Reang, Tripura Legislative Assembly chongmari ni deino keha tamsong KSU nokni Isorni mung romya swmai tangha. Ang India ni ain bai khatwimung kayokmono khatwimung chwng bai kaulaiya tangnai. India ni yakmar bagra sungtherma bai buima no romsakye tangnai, akhe ang ha soitangni naimo tang bangrano khatiyokmo rung bai yokmui rinai. Khakchang. Ang Mwchang Manav Debbarma, Tripura Kereng Kok Chapnokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raidatwi songchajak Bharatni Elembakni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa khlailaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Brishaketu Debbarma, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang Kerong Raidatwi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tei poito kwrak narwgwi Indiani sovereignty tei thansa khlaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Odines Debbarma, Tripura Kerong Kokchapnokni adong chongjagwi Ishwarni mungwi swmai tango je, ang Kerong Raidatwi songchajak Bharatni Elembakni phaising manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai, tai ani sakao boksinjak samungno khlainai. Ang Mwchang Biswajit Koloi, Tripura Kerong Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mung bai swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Chittaranjan Debbarma, Tripura Kerang Kok Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknai tei ani sakao boksinjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchangjwk Swapna Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adongjwk chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao je, ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknani tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Sanjoy Manik Tripura, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songchajak Bharatni elembakni phaising manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksinjak samungno khlainai. Hambai. Ang Bromdayuk Nandita Debbarma Reang, Tripura Legislative Assembly chongmarini bisingo keha tangsong khesong yakni Isorni mung romwi swmai tangkha. Ang India ni ain bai ha twimung kayokmano khathoimung kwrwng bai kau lai tangnai. India ni yakmar bagra chukpherma bai boihama no romchai tangnai. Akhe ang hasui tangwi naimo tang bangrano khathoiyokmo kwrwng bai yakgwi rinai.